Aniu, tá má chu nod eile campála hospantíh. Tá má bhála pacailtain seo, ach sulang ómuid I siúl nó mai faoin éir cámid cínteide bhfuil busca beag céad cabhar agin. Sulla leabhar mé faoin busca céad cabhar, tá sé iontach tábhachtach nuair táid de chuile amach a siúl, go ndearmid le den éigean, cábhfuil muid dul agus cén tam bhfuil muid cepi fille. Iontach tábhachtach. Chomáile sin, má hálíonn tubaiste agus muid mo agus tálíonn farír ó am go chéile caithmuid bheith olamh. Agus is féidirlín coppla rud a thuirtling a chabhraslín teachsláán ar sin. So bhos go beag céad cabhar atá agin, tá coppla bindeláin beag. Tá uachtar antiseptach agin chomá má dhearm muid hain nach gón salachar isteach. Agus an sin tá ola agin chomá an seo, cinál eile uachtar antiseptach. Bíoch sisúr beag agat, agus pinsúr beag le dealog nó éonrad a bhaint amach, má bhíonn siad I de varicíní, de chos, rudaí beag mar sin chuir siad isteach go mórart an sin. Bindeláin beaga chomá, iontach tábhachtach, iad sin a bheith agin. Agus fiú an éireann tá gála uachtar gréine. Bhí cinnte de bhfuil uachtar gréine agus é ar aig agus ar muineál agus ar lábha, nó ar gosa má tá brístí geiride a chathbhagin. Mar sin tá sé iontach tábhachtach an busca beag céad cabhar seo a bheith agin. Rud eile tá iontach tábhachtach ná má tá gohan agat go ngléithe ar héan a dó má tá sibh I grúchás. Sin a héan a dó. Nis, agus chuirtí muid sin isteach ar bhór áit I thiocas méir deas éasca. Agus ná déanam í stearmad a chuirid ar an mála éigeandála. Ní leannach mála mór pleisteach ach iontach tábhachtach é a bheith agin. As chuir muid sin isteach agus be fáil ar sin ar bhór mo bhála agus sin nod campála iontach eile díb.